Bienvenue sur votre chaîne Radio Lwafi. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Lwafi. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, watukufu mdungao matangazo ya ORTC, tarehi 13 waswili tarehi 15 ya septembre rilo nayo yinu, e wizara yahe swiha ihundrana na wandru 10 wa nyumeni wazingarwa ne COVID-19 ikao waparihaniha harumwa lesiwa la Ngazidja. Wajau e wizara ihundrana na wandru 19 wa nyumeni wapvona, ikao 18 Ngazidja na mdzima Mwali. Pvanu rizambao ha ujimla randzi owade wandjia pvantsi dju, wandru 467 ndo wazingarwa no wade, ikao 116 wanu waubalia pvondze hudja. Na wandru 446 ndo wapvona, randzi ne makati ya wade wahabiliwa pvantsi dju. Ne makati yanu wandru 14 ndo wadjihundrao harumwa ye majumba ya dzihiro yalahikiyo wandru wazingarwa ne COVID-19. Hujadidisha ze hadhari za udjihifadhwi na utrilia baho mtsangayo waho wade ngizo muhimu usoni mwa haina raiya. Zishaishiwe mfumone yinu ze natija zahe libakia la pvili laho mtihani wa BPC. Harumwa wanazioni 1645 wakaurenga funvu harumwa mshindo wa pvili unu ha daraja he lesiwa la Ngazidja, mdzima nde yatsufuzu harumwa mshindo wa pvili unu, ha sababu ya uka kadjashinda yadjitekeleza ha taabu za swiha. Na mwaha unu mafunvu 33.72 harumwa 100, ndo daraja yaho wanazioni wafuzu harumwa ujimlifu waho wanazioni wakahendelea no mtihani wa BPC harumwa ye masiwa yontsi. Na ridunge maelezo zaidi pvwadzima na Azhari Mbaye, hau yenshe mapicha ya Salim Ali Ratsiraka. Mafunvu 33.72 harumwa 100, izo nde ze natija zalaia harumwa mtihani wa BPC hunu Ngazidja ha ujimlifu, haeleza he namna yinu Ibrahim Saidi Mahazi, raisi waho mtowo nkosa waho mtihani unu. Zinu hazionesa wakati yakautowa ze natija zaho wahenda harumwa le bakia la pvili, naye kadjanyanyara hauonesa ya uka zinu natija za ushukuriwa. Hadhuri mwe mafundi wakaufanyisa wo mtihani wahe le bakia la pvili unu, nane madhwamana wahe ze likoli, Mahazi haonesa ze natija ha ndzima ha ndzima yahe majumba 19 yakaufanyiliwa wo mtihani pvanu Ngazidja. Baanda ya pvanu hajimlisa ze natija. Ujimlisa harumwa wanazioni 3122 wakaufanya BPC Ngazidja, 2256 wahundru e BPC, ile bakia la mwando, 1645 wahundru e BPC, le bakia la pvili, ritsanganya, yapvo ngarihundrao wanazioni 3901 wahundru e BPC, harumwa 3122 wakaufanya BPC, karida harumwa pourcentage, yapvo unu mwaha ye BPC, harumwa ntrunda 100, ye BPC itowa ntrunda 63.72. Yapvo unu mwaha ye BPC ishilia, ani ye maha yapvira. Ntsaweni, lele jumba la ufanyilia mtihani ladja la mwiso, ha mafunvu 38.36 harumwa 100, Shezani ndo wadja wa handani, ha mafunvu 94.34 harumwa 100. Idhwamana yakauwakili le bavu la Mbwankuu, hapvenuwa furaha heze natija zinu. Izo kazitsina mpaka ze shukra, ngamshukuriyo wajau heze juhudi ikao ndo zafanyishiha randzi ye madhwamana wa Mbwankuu, randzi ye mafundi wasomesao ze établissements za Mbwankuu, randzi wo wanazioni wao, randzi hena mndru itsoka uyontsi pia, yakautsanga ye ntsoma ya Mbwankuu yende usoni, ngamwapvosheleo marahaba, niwanose matsaza, niwapveshe mafleur ya shukra na himda. Apvo nge enamnadje idjo shinda ibaki yapvo tsisihe, izo zobaki, e hali rahendo mwaha unu, ye kika yarishindi rizingara yapvo. Randzi sisi madhwamana, randzi ye maparents, randzi yo wanazioni, randzi le bavu. Hauka mdjodjo hamba pvanu ngamwendo ndro, sha wandru wadjine wambe ngamwendo nayi. Iraisi harumwa wo mtoo nkosa waho mtihani unu haonesa yauka idjoka ndjema pvwazidi djitihadi ze natija zinu zitsisihe harumwa emaha idjao, ama zende hadju raha na pvanu. Ye wizara ya ze habari zo pvondze no mshirikiano wa matwaifa, ha mshirikiano ne wizara ya ze habari za ndani, wadjimiza mkontsi ye mfumnne inu wakauyeleshe makungumanyo hatuwa yatrwa mhono ne raisi wahe jamhuri uhusu sharia sha nyumeni, shiungao mhono ye maendeleo usoni yahe Komori. Swafia Hassani na Salim Zarkashi waka hadhiri. Baanda ye raisi wahe daula yatra mhono itarehi 20 ya Julieti, mwaha 2020, hatuwa yendjezao zaria za nyumeni uhusu ye makungumanyo yaso ya sirikali, ziungao mhono ye barnamaji yahe maendeleo usoni yahe Komori. Ilazimisha, haina kungumanyo lilio, haula ndzao lidje lifanye hazi pvanu Komori, litekeleze barnamaji yaheze hazi zahalo. Ngandzao ele kungumanyo ilo lionese e plan ya maendeleo yahayo. Eka leo linu kungumanyo laho msomo, mfano. Ngalandzao eka le kungumanyo laho msomo la ngalidjo zifanye zila ndrongoo zatrilwa harumwa eze projets prioritaires zahusu msomo, zinu projets prioritaires zahe Plan Comores Émergent. Ili eze makungumanyo yanu, wake wandru watsangao harumwa ula mwendeleo wahe ntsi, sha tsi uka kungumanyo ngalitsungo udja lidje pvanu, lifanye izo wandzao, nasi ngasina ibarnamaji ya kidaula ikao ihantsiwa. Harumwa eze nouveautés zilio harumwa décret inu ndo ukaya ngapvo wantswa ikao, sha udo tunda. Ukaya eze associations zinu, engwafanyao zila wandziha wahamba, yaka utsongeza waniko ya agrément uka wadje wabaki. Eka kwatsufanya, e décret ngiyo na neze zifungo, zinu ndambao sanctions. Ye makungumanyo yasafanyao hazi pvanu ntsi dju, yanikiwa mezi 6 ili udjitayarisha yastehi hatuwa yinu. Ne madhwamana yahayo, yadjionesa tayari ya unga mhono ye barnamaji yahe maendeleo yahe Komori, yaani Plan Comores Émergent, ha ujadidisha zihazi zahao. Harumwa ye autorité arabu, si ufanya ndrongoo za dima, wadja utsena ndrongoo za investissement, yaani yo buwa mathalani mashirika yahusiana za ndrongoo za hele dima. Ngariombao Mwenyezi Mungu uka ze barnamaji za nyumeni zinu za ndrongoo zike nyibenufu, ili zike nyibenufu usoni mwe madhwamana wahe autorité arabu ne daula, uka izo ikao leo ndo zidjo tilwa ndziani ha mwandoni ndrongoo fulani, e ndrongoo za ndrongoo izo, ridjo wafikiana, zishinde zindje ndziani, na izo nde dhwamana yahatru, si wandru ikao ngariwa représenter harumwa entsi. Eğitim üzerine olan bütün projeler. Hena mba ndrongoo ka ngahiso msomo ze projet zo ngizo, ka lekoli, mana pvaha yo madrasa sha ngwana projet tsena wadjo handza wabuwe lekoli. Wandru kongo harumwa ze lekoli zahao ngwasomao, wandru kongo wapreparewa hunu, ili eka washindi watimize maha miraru yahao hunu, wadje wende hule, wende wadungiye, wamwe harumwa ye misomo, uko wayandisa rangu nda hunu. Ye makungumanyo ngayo mendji pvanu ntsi dju, ama mashashi nde yaliyo harumwa ye mabuku yahe wizara heze habari za ndani. Izo ndizo yaonesa mwandzishi jimla wahe wizara inu. Wakati wo kahina kungumanyo lidjulwa neze faida zahalo harumwa yentsi udja, ili pvwadzima wandru washinde wabasauwe yentsi. Ye wizara yaheze habari za pvondze, ne yahe za ndani, na ne yahe mali, ngazidjo ka matso ili ye makungu Kaidjazia emiti. Emihashirisho yahe madhwamana wahe daula usoni mwe mashababi djumwa le suala laheze hazi idungu hwendelea ne makati yanu ye zamu zika zihelea ebavu ya Mbadjini ne hafla yendelea ho mdjini Uziwani. No ushababi wahe bavu yinu waeleshea emadhwamana ze barnamaji za hazi ikao ndo wafaliki uzitra ndziani. Hamara ya saya narenshe swauti ya Sofia Hassani na emapicha ya Ibrahimu Mkababo. Ye madhwamana wahe ntsi waundjulia wo ushababi wahe Mbadjini harumwa le bangwe la Uziwani, ili wapara ha windji wapvehe mijarada ya hazi za nafsia walo nizo, hau ze fikira za hazi wadjo handza wazitre ndziani, ili waungwa mhono no waendesao ye barnamaji ya usahilisha ze hazi. Ye mazababi wahe Mbadjini kwadjalinda ye daula izidjushulie, inge wandise zihazi za nafsia. Ama, omonano unu, ukashwa bahabu hao dju, waonese zitaabu ikao ndo hondranao nizo, harumwa zihazi zahao. Abswar Ahmed, ikao ngena shirika la ulela nkuhu, haonesa yaukana zihazi kazitsuendelea he namna ya lazimu. Ndo uka wasaidie non seulement anisida mamiche, sha ndaheni shababi ikao hama ndami hali inu, ikao hablokeha, katsushinda hwendelea usoni, washindwa wahundre ndrazi yauka wamsaidie hata yendelee usoni. Mana namna wandru wakati ikao sontsi pia ngaridjo basauha. Sontsi pia kena uparo kiri rihundre hazi harumwa sirikali. Sha pvo ngebidi mwanantsi yadjuhe, yadjitolee, yatowe haini uwezo ikao nguo hitswani hahe, yaonese. Donc haufikiri, hautrania ya ufanya ndrongo ndjema, imfaidishe mwili randzi, thumma baanda yapvo ifaidishe yentsi kamili. Mana eka rifanya hali iyo apvo, eka yehende mwendo hata hapvwangao, sha pvo ngudjo towa wandru wendji harumwa ubure. Ye waziri yadhwaminishiwa ye mali, nguparo wa Komori wale shilimwao ne shifanyiwao pvanu ntsi dju, ili utria nvuu ye mazababi ikao ndo wadjitolea harumwa zihazi za nafsia. Eka idjadja wakati kwezi wazee wahatru, wa ukaya emashuhuli yahatru, emikontsi yahatru, raifikiria, raelewa ukaya ze karamu zila, karile zindru zahatru, rakahamba le zindru za lapvondze. Enda wahimilie ANPI, enda wahimilie bureau, hama nde yavumbulwa pvanu, upangie le katiba lahaho. Nane kauhundru taabu. Owandru wadja pvanu pia, efasiri ya wandru wadja pvanu pia, ndo ukaya rika udja rike mazahidi. Haini mdzima udjo humwona pvanu ngodjo mwamba kaya e dossier hangu tsa inu. Kapvana hazi ntiti, izo ndizo yaeshelezeza ye waziri wahe mali harumwa mkontsi unu. Yapvo bo mwana elewa ukaya, e hazi ufanyao, yo nde hazi nakaufanya ntsoro haho pula yetsi djo ministère des Finances. Kutsidjo fikiri kaya, apvo ngofanyo hazi mbungufu. Eza pvili, e barnamaji inu, wewe, holiho mwananyaho, wandzo yandise, wewe usa humkaza. Hauka husa ngawe na ujuzi wa zitrendwa, huzingare hazi, ngodjuo ze taabu zahe hazi, yapvo ngawe ahaku, raha ne wandzo yandise. Ye barnamaji ya usahilisha zihazi, ikao ngeungwao mhono ne le shirika la Farantsa lahe maendeleo, ngedjo uruhusu wandru wapvunguze usikini pvanu Komori, irudi tsena itowe obure ulio harumwa emidji yahe ntsi. Wandru washe wendji makati yanu ngwafanyao hazi ya dima ha tumanio la upanga maesha. Mfano wa mdzadze Hasana Tiburwa, mzalihani ho mdjini Uziwani ya Mbadjini, ikao bavuni mwe hazi yahahe ya usomesa harumwa likoli Mshindzi, hadungu wadjau ye hazi ya dima la muhogo na madjimbi. Na rensho tasi habari wa Salima Ahmad Ali na Ahmad Mbaraka. Ye mdzadze wa wana mfukare, mzalihanihe harimwa wo mdji wa Uziwani, harimwa le bavu lahe Mbadjini. Hasana Tiburwa ikapvatse mihono ili upanga ye maesha ya haina usiku. Ngasina muda mwindji, ngufanyo ze hazi zahe le dima, makhsus harimwa wo muhogo na ne madjimbi. Ha sababu yahe ze hazi zinu, ndo yashindao hapanga ye maesha yaho wana wahe, makhsus harimwa wo mva waho msomo. Mana ngamina ulezi, ngamwandzo nilele, mina wana, ngapvo walo université, ngapvo walo collège, ngapvo walo lycée. Pia ngwao dhwamana yahangu hamichi hamichi. Mwe katsipvo muhogo tsihuzu, mi ushinde katsindru harumwa zihwi zirandaru katsipvo madjimbi, mana ngamwandzo nipihe niwalise, apvo mbapvi yabakisha ngamdjo huza. Nihulie ze kaye zahao, nihulie ze stylo. Apvo nge apvo ende mba hazi katsindi mitsodjuwa tsidja pvanu. Bavuni mwe ze hazi zahe le dima, ye fundi mlikoli makhsus harimwa omsomo wa ntsini. Amma, omshahara wahahe kautsumruhusu yadjibu ye mahutajio yahahe, inde mana ikao hatsauza yafanye ze hazi zo mbili, yaani ndo usomesa na na ufanya le dima. Usomesa sha yo mbapvi titi, mana ntsina mshahara sha yo 50 000. Yo ketsunibalia na wana mfukare. Nandzo niwalele. Welewa? Apvo nge apvo mi udjidébrouiller haini mbapvi hanu pvo upvira pia, tsilimi, tsiwala, tsilimia, pvwa tsende tsihuzu, eza katsishindi. Bora ntsihibe, ntsipare, wana watsike mpado djuwa dolewa. ye ufanya ledima lahe madjimbi no mhogo, hapvo yaka, ho hula ze mbeu zahe maadini mandrwadjina yo uka ha ughali, naye katsina mapesa ya ushinda yahule zindru zindrwadjina ili yazilime. Mana tsidjo kana ngapvo ha pomme de terre, sha iyo mndru hula ha mapesa no ntsina ze moyens. Mndru hula, mndru fanya mitomati, ntsina ushinda nihundre ze ndrongo za, haina ndrongo za ladhimu nihundre fonds, nitsahe fonds niumbisize, ntsina ushinda, mana ntsina suivi, ndami hamishi. Ye fundi mlikoli, ye ufanya ledima, ye mdzadze wa wana mfukare. Anamnadje yako ushinda hapvirilia ye miva inu yontsi haina usiku? Mnyezi Mungu hatsonisisizia. Mana yo ukiri tsipara mna mwana mdzima usiku hama nda wala wako nvuni wala wadja wansaidia waka vacances, hadja hunu tsipiha shahula, halalika wananya, wadja pvala wanremia mba kuroshe. Halafu pvangu mimi tsiduburia, tsiwalowa na mbuda, pvahanu nkweheya, ngamndzo djani vura hambapvi, haina sana shida na djuwa. Wakati udja hosoni mwahe mdrumshe mkomori, yapange ye maesha yahe, ama yatsibaki mihono mirovu. Hasanati Iburwa nguparo owandruwashe ikao kwatsina hazi za ufanya, wafanye hazi za mihono, tsi mpaka ndele dima, ili wakingiye maesha yahao ya haina usiku. Ngarendeleao ne taarifa habari, onesa uka anzima za nyumeni zitrilwe iho poro ya Moroni uhusu haina mndru udjoka utsaha yandjiye iho poro, na ngepvasao haina raia udjoka utsaha yandjiye ili utowa ze bidhwaa zahahe yahe ntsi riyalishihwi randzi ikao ngudjo redjeziwa zo eka hasa hatimizi ze haridja zahahe. Ele suala linu Ahmed Abdallah Husseini na Ibrahim Kababo wende na utasi habari, na rudunge maelezo zaidi pvwadzima na Halidi Mzuri. Ifedaini, ntsu regezewa baanda wamalidza zi hazi zaho. Zinu piyo, ndo hukamba wafanye zi hazi zaho wantwahazi wa i APC, ha inamna ya lazimu, ili huwana na lefidjo moni mwa iporo ya Moroni. Gilet inu ngo anti caution pour 5000 francs. Inu katsuhula sha inu caution comme quoi ngo honti ye 5000 ya te gilet ini permettre yendo pvanu yandzao yende. Mndru djo enda petike ya netike inu ngamtrio zone mbili pvanu. Soit nde ya petike au nde ya hunu magasin za Dar es Salaam au zindru za Bushini. Halafu ngamhuzwe tike inu, eka mndru ngondo hula meli dju, yani c'est pas n'importe mndru wenda o meli dju. Sha eka pvandjia bateau yapvo, no ngena zindru za périssable, hama pomme de terre, hama madjimbi, hama le chou. Yapvo nge permettre rone document yahe, idjo permettre no meli dju, parce que kartsutsaha msadjadja. Ulawana na udhwamana wa iziporo za Komori, zinazima zinu zarengwa, zisingia harumwa umuhafadhwi wa iziporo. Ye mndru yadjinterese yandjiyao ho poro, yapvo ngena ndrongoo muhimu yandjiyao. Eka handjiya hatimize ndrongoo zahe, yene fidjo yo bala izindru zahe yende zahe. Donc, yapvo tsi ngarimwesha ntsi zao e caution ila, eka hendo roha, sha ngudjo shila kabla tsidua ze carte yahangu, tsirudi tse hantsi na 5000 francs, yadje ya récupérer e zahahe, pvatsu ri récupérer zahatru. Ani renge zahatru, pvahe yarenge zahe. Wakati sisi nderi kuheza baya ukana, eka ye mndru kadjadja. Ehe, ye 5000 francs ngaridjo kahifanya. Yapvo asi ukaza wakati wa muda ukana ngudjo remwa hama pénalité, ukana hufanya muda mwindji kudjadja wairenga. Sisi aswili harumwa ze recommandation yahe Organisation Maritime Internationale, karandzao rizie wanadamu wendji wasidjo ndjia. Inde mana iko ngarifanyao ye namna iyo. Karandze mwanadamu yandjiao ho poro, kengena ndrongoo muhimu zimtriyao, idjo wonese document, ne mahala déterminé yakao ndo yandzao yende yafanye ze ndrongoo rimwidentifier. Ndo udjuwa tu huka zimpesa zinu zitolwao, zinu ndo huka ungie harumwa iporo, yaani ziriali 4000, ndo huka wantru waelewe hali ya lazimu wantru wake harumwa ziporo. Ye mhuu wa hifadhwi no uvirilizi ho poro ya Moroni, ha pvwadzima na madhwamana wasaya wa iho poro, wadhwaminisha watrangazadji ye mfumnne inu, ye jukumu ya uhashirisha wakazi djuu mwa ze anzima za nyumeni zinu, ikao ndo zatrilwa ndziani ho poro ya Moroni, za ushashiza omsadjadja harumwa e poro, harumwa wakati ikao wandru ngwadjihundrao harumwa wakati mdziro waho wade wa corona. Na ulawana na Ali Mohamed Assoumani, ze taratibu zinu zitrilwa ndziani ne le kungumanyo la dunia lishuhulihanao ne ze habari za baharini, OMI, na rimwishiliye. Rangu 2003, wakreelwa e convention inu yambwao code SPS ya usécuriser ze port. E daula hatru iratifié convention inu 2008 par arrêté. Wa isigné ya ukaya ngasi tayari rimete port yahatru aux normes code SPS, ba iyo nde djo tsongeza e port yahatru ike hamwa ze liste rouge, ba iyo nde djo tsongeza e port yahatru ifréquentewa ne ze meli ikao leo zi lazimu zidje hunu. Hauka sharia yasho shionesa ukaya, eka port kaitsi harumwa ze normes za code SPS, yapvo eze meli pvazo zifanyao e ligne internationale kazina udjuwa zende hamwe port iyo. Donc, ika wadjibu 2008, ye décret ikao yafanyiwa 2008, yakao mettre en place, yaka eze port zahatru lazima zidji conforme, zindjiye harumwa ye code SPS. Rangu yapvo, hata idje hundre leo, ngasi harumwa bwana, zahandza rirespecte, zahandza ridunge sharia isho hata shi mettre en place, ili watsudjo djika wakati ramba ngasina faille, hau pvwadjiri accident hama nda zila ziko udjiri, itsongeza riredjei dingoni. Donc, hasibabu ya izo, wanzimi yakaya ngebidio rihashirishe maraya wadodjuwa eba no zidjiriwo poro hindri. Mana pvanga monao, hene mndru ndjo hunu lazima yakane gilet, hene mndru ndjo hunu ngebidio akontrolewa hamwe ze portail, yadjuwa eba ze bali undjia, wengo ndo ndahu, mahala wenda, wenda hubi. Hene mndru ndjo hunu ngebidio yakane badge, yaonesa mahala yendao. Izo pia, izo nda zila mesures de sûreté, ikao ngizo obligation, ngizo obligatoire, zifanyiwa haina mndru ndjo hunu. Iho Ndzuwani, warumishi wahe poro ya Mtsamudu ngwao harumwa mziyo hazi randzi ne mfumne inu. Zinu zisababishiha ho mhezo ze thamani iho poro. Abdallah Haribu na Lainati Darahima wende na utasi habari, maelezo pvwadzima na Junaina Ajibu. Wenyewe zi markabu wahimi na mziyo hazi mfumo nne yini kapvwasi shipvwahulwao wala shipvashiwao. Ngano yini ika ilazimwani yipvashiwa harumwa markabu uyo kayapvashiwa. Shirungu shini shika shilazimwani shishuke, mkinishiha shitsoula umoni pvapvo. Ini de haipvwekao, wizara we misafara watowa katiba la hujongedza zinushuru ye zimarkabu. Trongo yekao wenyewe zimarkabu kawasiona dzitso djema. Pvwa baadhwi za taksi watsatsi ndziani pvasani, wanazuliwa amba wanazo amba hamwa muda, double pia, taksi pia zilio la shitejwa no tukufu zidi. Pvapvo rikaripara wakati. Sirikali watowa katiba, barua la honyesa amba directeur wa SCP aziye hutia taksi za hini na sirikali, en l'occurrence ye ministère, wamalize mahadisi harumwa ye secteur ini. Pvao te ntrongo zo zikaziya, rakotia madjivani branchement ya itiyo utulwa tu, ika 110 000, o watsa itseke 30 000. Mana de yasoma, de yasoma. Yojo kamba na nturiru harumwa bungilio, quel que soit harumwa vandra inswa pvanu. Nangu anamu, capitainerie, pia ndo. Wa wana liste zao kama sanya kamba uzi barua lao, wasanda some pvale, rikia marikia. Raisinya, karasinya, radungu la pvale kamba pvale zintini, zi charge zile pvale, ziluwa zile pvale zoro, kame zoro epole kamba pvale. Rangu ndo mwaha 1905, zinushuru za ibandari yini kazaparo buza. Leo yini ilazimwani ibandari yini irengeledzewa yike ne sura ndjema, zini harama zitsashiya umali. Atunu zo zazo tu stable, mba kazaparo buza, alors que madhwamana wa poro waelewa mba même tawo ma armateurs, wenyewe zimarkabu nazo, wojo budza tarifu, wojo hedza tarifu za midzo, za mauna wi na zile sa ukamba pvale, wasujua mba raison ntrini au ntrini. Pvapvo leo, lifikira lo lava pvo évidemment, rahaka la tuanze nbe lava wo, wonsi fikiri mba ini wo wajidziwa, mba pvwatso changer baadhi za tarifu, pvapvo tsika tselwa mba, au tselwa mba, pvapvo wasiri silindi le rabzi, ulana na ministère za hikamba datso zirongoao, au lijabu la ministère atso litowa. Mana zini proposition kamba poro afanya, be pvo afanya proposition rongo uzuri, le ujidza jauna, ya ma armateurs, mana wo ma partenaires, kamba wanu wasi travailler wadjo na autorité portuaire, c'est normal. Mzio hazi wezi markabu zini utsotsongesa taabu dju la maraya, hayiwekao uzo de zipvingao ya maadini, nena wakazi hahungiliana. Wakati unu wo atsahao asafiri ha markabu, atsolinda mwana pvapvi. Wakazi wahe lesiwa la Mwali kwatsuona ha dzitso djema omhantsiwa nele shirika la madji SONEDE waheze kontori za upima ye madji. Ne mfumoraru yinu wendelea na maandamano ili wonesa utukivu wahao neze ntsongesa wa haraka kabisa hokaziziwa ze kontori zinu. Zaria Madi Kassim na Chan Mohamed El Amine na waka hadhir. Lisuala la umkadzo zi kontori za madji pvamoja na lishirika la madji la SONEDE la shisiwa sha Mwali litriya balbal baina imaraya na lishirika la SONEDE. Imfumo pvili inu, iwakazi wa Mwali haswatan wawekao waenshio harumwa mudjwaenzi wa Fomboni, ata itsongesa washuku pareni ili waonese imautungu yao ulawana na ibarnamaji inu yatrilwa ndziani ya ukadza zi kontori za madji. Ndrongoo ikao ilio ndziro haiwekao ata upara leo imadji yaika alipvwa hao ali hunu Mwali. Haizo, ulipva madji wala kasi harumwa hifadhi, tsi tu kasi toshelea imaraya, kaisonehano ha dzitso djema na imaraya ya shisiwa sha Mwali. Ndo utanabahi ya uka, ili jeshi la twaifa la maendeleo usoni, lishuku ho pareni, ili uziya imaandamano yanu yasifanyishihe. Ndrongoo ikao, kayadjipviya imaraya. Rilemewa, karisishinda kula suku, de leo de miheso. Taabu ziriparao de imadji, ridjitrilwa kontori. Taabu ziriparao de za kontori zaritrilwa zo umwenje, ngeziritaabishao. Karina mapesa, karina hazi, taiwa nene kwasilipva hindru, harimwa ezi hazi walio. Wasalia waziritolwa hazini, ngwapvapvo ngwaishio me malahoni. Basi ngerifanya ndrini? Unasi karisina problème za madji huno. Wasi madji yatru yaishuka mroni yangia harumwa birika. Karisina dépense ya ufanyia hapvita ritrilwe kontori. Mana karisina mashini amba de zihedzao madji. Elewa? Basi de karipvendze. Pvanu nkotsa ndzise tu amba eba. Wandru wanu washukidzwa na bunduki wanu pvanu. Wadjuwa riro sembiyo. Hakiswa ngeridaiyo haki za Mwali, wo piya wa Mwali. Ngo wana wandru washe. Est-ce que mndru adjo ripvolwa rini facture ya madji ya 50 000 gendarme atsoshinda ilipve? Ithamani ya imadji ya kontori ihentsiwa litre 1000 za madji riali 100 mapesa ya shikomori. Ndrongoo ikao kaisidjipviya imaraya, ino de imana watsahao walishiwe imadji namna ikao wakuyarumia. Be ngedjo lipviswa madji ya hali wakati kaomba karidjuwa dépassement zidao. Pvwaika tu ya menya ngutowa pesa yafanya mwenyewe. Pvwaika ndrongoo yafanya ngutowa pesa mwenyewe. Kila ndrongoo yafanya mwenyewe. Be leo ngwadja imposer kontori baanda madji wahedja 2000 francs mwezi. Wadja te kontori wakati kaomba kano shida ra ruho ra ndini kuyo. Za pvili madji ya ndrabo, mana madji ya ntsama, madji ya goda, de riya no huno. De udjuwa uka, baanda ya imaandamano yanu yenda na ufanyishiha, muonano wa dharura wende na ufanyishiha baina imadhwamana wa iserikali nena imaraya ili watsashiye shawiri zindrongoo zinu. Pvanu rizirongowao lishawiri mufidu lisa liparihana. Endelea ne taarifa habari, onesa uka ezitrendwa za kifujari zilo djuma udjirisiziwa wana watutimu maha, zisababisha mkontsi wendelea harumwa lesiwa la Mwali ili ufikiria na uradzito ye sharia na mijarada yontsi uhusianao no mwano ne zitrendwa za pewu. Ha uongoziwa ne wizara yahe swiha, ha mshirikiano ne likungumanyo lahe jumuiya ya madaula lishuhulihanao no wakazi, omkontsi unu efaliki mshindzi yo hau, ndo hunga mhono owandru wapasiwao no mva unu waheze habari zihusianao ne mbwana ya umuhifadhwi ye mwana. Amara ya saa na renshe sauti ya Azari ya Madi Kasimu ne mapicha ya Bakar Kasimu. Mkentsi unu ujimlisa imadhwamana mbali na mbali washuhulihanao na zihaki za imdrumshe na imwana, minhum imadhwamana wa UNFPA, imadhwamana wa ikomisaria ya twaifa ishuhulihanao na usawa wa imdrumshe na imdrume, imwandzishi jimla wa iwizara ya mahakama, imahakimu ya ishisiwa sha Mwali, imudiru jimla wa imbawa ya uhifadhwi maraya na imakatha, nina wanashama wa ishama sha mwana tsi wa mdzima. Utwalia pvumoja ili wandru wajue izindrongoo zitsongesao, hata iwandru wano ikao wafanyao zitrendwa za pewu zinu, kawasipara zihukuma za lazimu usoni mwa imahakama, de yakabauni harumwa mkentsi unu, nena uzitsashia shawiri. Fikira nyingi zitekelezwa harumwa mkentsi unu, na wawarenga funvu ili watsahe shawiri mufidu la uzia kabisa izitrendwa za pewu zinu ikao zifanyiwao iwana na iwandru washe harumwa intsi. Mkontsi ukana faida nkuu, Haukaya wandru warambushiwa wontsi pia, he namna ye mahakama yendao, ne ze loi zilio, ne ze taabu zilio harumwa ze loi izo, ili wandru wadjuwa hundre shawiri sha urekebesha mahakama yahatru, ze loi zahatru izo, zidjuwa udunga e ndzia ya lazimu. Upande wa mahakimu ye shisiwa sha Mwali, ngwaonesa uka nge lazimu iwandru wontsi mbwana inu iwahusu, wadje watsanganihe pvumoja watwaliye lisuala linu ikao lirendeha dziro harumwa intsi, hata walitsashi shawiri, ha uhifadhwi wana nena imdrumshe na zinahau za zitrendwa za pewu. Ndjomia, rifanye mkentsi, yaka kula mndru aliyo harimwa zindrongo zinu atsangiyao. Hata rikentsi ridjuwe inamna ridjofanya hata iwandru wanu ni wadongo ka harimwa izi peni zao, zitimu zikentsi. Ridjo pvendza sirikali warisaidiye, mana ngeri na problème au niveau ya i prison ya Fomboni, au ya Mwali, karisina médecin. Uwana na zinahau za zitrendwa za pewu ikao zarenga nguvu pvapvo na pvapvo harumwa imidji mbali na mbali, ihafilisha idaula ya Komori nena imakungumanyo wawasaidiyao. Umsaanda wa imuhu wa idaula ya Komori ulawana na lisuala linu nge muhimu ili wandru wadungiye zindrongo zinu usoni mwa imahakama, hata wandru wanu ikao wafanyao zitrendwa za pewu zinu wadjuwe wapare zihukuma za lazimu. Udjuwa zitaabu zilio usoni mwa imahakama nge muhimu ili wandru wazime hatwi zinahau za zitrendwa za pewu zinu. Umdjitoleyo wa iwandru wontsi nge muhimu, ha utsaha wandru wahifadhwi wana nena imdrumshe ha izitrendwa za pewu ikao zidjirisiwao. Homva unu wo shama la maendeleo la mdji wa Kwambani wa Shili, ha mshirikiano na shama la saya la kifarantsa na wa Komori wa Kwambani wa nshi wa Farantsa, liandalia mkontsi harumwa mwiso wa mfumo yaka washiha, djumwa majadiliano ya uhashirisha wakazi uhusu mwano ne zitrendwa za kifujari, zilo djumwa udjirisiziwa wandru washe no wana watiti. Emakungumanyo yalona embwana ya udai ze haki zahe mwana warenge funvu harumwa monano unu ili utekeleza emaoni yahao. Nourdine Said na Ahmed Nassor waka hadhwiri. Harimwa emajadiliano yanu, owarenga mrongozi washimia hakuu harimwa ezitrendwa zidhuruo ye mzade ne mwana. Mwengoni mwizo, ngapvo ezahe ziungo, ezahe ankili, neza makalima. Hama ndo urendza ye mdrumshe mvuu, harimwa zitrendwa yatsoradhi nizo, nde makalima madziro ya usiu, na ezitrendwa za kifujari zidjirisiziwao owana. Omtundo owana randzi ndo dahoni udjiliya pvondze, zishimiwa hakuu. Nao ngwaparao emadhwamana waho wana, wadotunda wadjau owandru wadjirendao mafundi, ha ubuwa mapvaya ziyo, ha ukaya wendji ngwanasao ha udjivaza nguo za mafundi. Handani ndo uhashirisha emwanamshe Mkomori, ni mwanamshe Mwashili, minhu nde Mkwambani, ili riwane ne zitrendwa za kifujari zidjirisiziwao emdrumshe ne mwana. Association yinu ngeparao emwanamshe Mkomori, au kari djuhe rihime, ngiyo na objectif zindji, sha riwono kaye handani ritrendeze inu, parce que inu nde iritambishao pour le moment, mana ikao mmeya uheya nayi, yapvo karina uhundra mavuna harimwa entsi, umbesa uho wa hentsi. Wo mwendjezo ha windji wahe zitrendwa za kifujari zidjirisiziwao owana emakati ya mwiso yanu, usababisha mdjuho wa msinadi wahe midji harimwa mihashirisho. Ibaki ye madhwamana wahe mabavu yanu ne midji inu wazitiye shiuno ha zitrendwa. Le suala linu ilo, ye waziri wa ze habari za ndani, Mohamed Daoudou, hapara emamera wa ele siwa la Ngazidja harumwa monano ye mfumne inu, ili ha pvwadzima watwaliye ze taratibu ne ze biswara za utrandziani ili uwana ne zitrendwa za kifujari zilo djumwa udjirisiwa harumwa entsi. Na harumwa mkontsi unu, waziri Mohamed Daoudou hasintsindria ya ukaya ketsubidi wandru wapve nafasi zitrendwa zidorenga daraja harumwa entsi, holiho ngazimenyao esharafa ne le picha lahe Komori. Narimwishiliye. Eza husuwana ne délinquance, iyo heni mndru nge dhwamana. Wababa, no wadzadze, emafundi, emaimamu, pia ni mndru nge dhwamana waeleze, wasensibilize muhimu. Yaka inu ntsi ya kiislamu, kena tsukiri wandru sijibali lwandzao, kena tsukiri ni pvanu pvwatso uzwa mvinyo. Izo pia wandru ngwawanao nizo ili zishinde, wandru washinde wakingiye mihima iyo, leo wana watiti watsongo udjenda, lera wenda shioni, kwatsu shioni, lera wenda likoli, kwatsi likoli, izo wadzadze wangu wadjo udjeleza. Kapvatsi bêtise upande uwo. Nana wanu leo, sababu ngwandzima, wanu mamineurs, wenda harumwa ze rekade ze shisha, rekade ze dja, izo ngariziyao. Kudjambwa ka utsifanye hazi utsibwe restaurant yaho. Sha udurenga ma mineurs, na ndrongoo za tsulazimu tsi nde namna iyo. Apvo re police, gendarmerie, wadjo pviro midjini, harumwa mabavu, ma mairie, ne ma préfet, wadjo dunge sensibilisation, ne maimamu ili zindrongoo zinu zidjo hundra dalao. Habari za ulemengu. Kabla kwaza kifu ye taarifa habari, raisi wa jamhuri ya kinantsi ya Chine, Xi Jinping, ne mwongozi wa hentsi ya Allemagne wafanya mahadisi ha ndzia za mawasiliano ya mfumoraru inu ya washiha djuu mwa mshirikiano baina ze janibu zo mbili. Mkataba baina ya Israel ne zentsi za Imarati za Munganyo utrwa mhono, na unu mkataba waonesao omwelewano uparihanao baina ze janibu zo mbili, na iho Shini namna ya nyumeni ya usahilisha ze hazi zahe maleke za ndege wahe ntsi inu ipvenuha, na unu utaalamu wa kiteknoloji wa daraja ya juu wapvenulwa ne jamhuri ya kinantsi ya Shina. Abbas Mwandji Mshangama ngurinikao maelezo zaidi. Ndizo wo mkutano baina yahe Shini ne jumuiya ya Ulaya ufanyishiha emfumoraru inu. Shinu shika shwabaha ikuu hosoni mwa Rais Xi Jinping wa Shini, yapvenuwe ye namna ya pasa ze janibu zo mbili zisharikiane. Ye Shini ne jumuiya ya Ulaya nge pasao apvo nge zisihane ye mihono, ha mdungano wa kweli udjo ubalia ye miva yontsi ya maesha na ankiba, na mwelewano lugha na mwendo. Zinu hazamba rangu iho Beijing, mahalani ikao hakaudunga le bundjilio ha ndzia za mawasiliano. Bavuni mwa Bibi Merkel waka hadhwiri ye rais wahe le baraza la Ulaya, nane wahe she ikao shiswarifu ze ntsi wanashama. Na uliho uwade wa Covid-19 ngotsingo hwenda na urenga maili mshilini, Rais Xi Jinping haonesa ukaya kopvopvira. Nge pasao apvo nge ye Shini ne jumuiya ya Ulaya zizingarane mkono kwa mkono ili ushinda wagabili wo muhima wahe Covid-19, pvadzima na uhuisha ye ankiba na naye maesha yaho wakazi wahe ze ntsi. Ye darsa yalawana no mwonano unu, nde risala yapvehwa ne ze janibu zo mbili ya ujadidisha wo msharikiano baina yahao, baishe hunu ngapvo watukiwao. Yeba unu tsi mwando wa mvuko umri waho wa Falastwini. Yeba inu tsi twamaya ya bahari ya shiwari baina yahe ze janibu zo mbili. Ika nde yaho wa tarehi 13 ya août rakaniyo, ndo Rais Donald John Trump yajuza wo mkataba baina yahe Israel ne ze dola za Al Imarat. Wo mkataba ukantsi djumwa wo mwenshi ha amani wahe ze ntsi zo mbili na uunga mhono ze karari zarengwa ziwafikiu daula ya Israel, ndrongoo pvokao wendji ngwadhwaniu mirongoo ya mzeve itsodjo paro ka sabuzi itsokao yontsi. Engwe inu nde mana Benjamin Netanyahu, waziri wa handa wa Israel, ya unasibisha na ngayo nkuu ya amani ya pulwa ya maha 26 raipvadingo baina yaho mdungano wahe Israel ne ze ntsi za Kiarabu. Abu Dhabi na Tel Aviv ngwadjo ubuwa majumba ya kibalozi, misafara ya hawani, biashara na mipango ya hifadhwi. Na ulawana ne ze Emirat za Mtsanganyiho, ye masharti ya wo utra mhono wo mkataba, ndo ukaya Israel irentsi wo mvwamio ze ardhwi za Falastwini. Ndrongoo pvokao Benjamin Netanyahu hahakikisha ukaya tsi ndo uzivwamia, ngwadjo uziya katu hopvoha ye Falastwini ze ardhwi zahao. Ze mbio za Donald Trump, rais wa Marekani, ushangiriwe mahadisi ya amani yanu, ndo upvira ye Iran ho ntsongweni yahe ntsi amani harimwa ye Mashiriki ya Hari. Wo mkataba unu usabikiwa no wa Bahrain, baada ye Masri, Jordani, lelo nde ze Emirat za Mtsanganyiho ndo wahakikisha wo mkataba unu pvao. Yeba inu tsi namna ya uwaswilisha ye amani ha upvira ha mahadisi, badala ya utsobaki wandru waseigwe mwinyi na wa Falastwini wenda wekoza hena usiku. Zinu o wa Falastwini kwatsuziona ha dzitso la rehema. Na uliho ndao, unu unafiki wenda mno. Kapvatsi mwelewano wa amani udjo uparihana pvatsina wo mdjivuro kabisa wahe Israel harimwa ze ardhwi zarabwa, nana wo mdjimiziho wa daula ya haki ya Falastwini. Zinu ndizo wa Falastwini watamkao. Ngasi harimwa ye shiwandza sha ndege sha matwaifa sha Beijing, mahalani ikao Fan Xiangyu, nguhoso darubini, yaani radar météorologique yahe Boeing inu, ha urumia ye ala ya dhukurulwa nande 5G maintenance, utaalamu wa teknoloji ya daraja ya juu wapvenulwa ne ntsi ya Shini. Wanu mwaonao pvanu, wanu ngwao baina ya kilometra zinji kabisa, omkabala wa Haikou iho Hainan, ngwapviriliao ze hazi Fan Xiangyu yazifanyao hosoni mwa ye Boeing. Yinu nde ala ya 5G, nde yasahilisha ze hazi, na hunu Fan nguhondrano na mawaswiliano ha urumia ze miwani zahahe yakaza. Na kabla ya zinu, pvaka urumilwa tilifoni ili uhundra e mawaswiliano, leo ye 5G nde yarendeha swahibul wakati, ndrongoo pvoko zilatsa wakati mwinji waka utrawa. Ika upasa dauzo na mtwalaa wa mwaha ho hakikisha ze natija ndjema za parihaniha. Ye ala yinu ngesahilishao owalo harumwa ye idara, nana owalo harumwa ye shiwandza sha ndege wakena uwoni udzima harumwa ze hazi, tsi bahi wahundre natija ndzima ulawana nizo walindiao. O ujuzi unu upvenulwa ne likoli ya utsantsauzi, yaani Institut de Recherche ya Chengdu, ha usahilisha ye mamekanisiye wa mvio wafanye ze hazi zahao ha haraka na undro. Zinu swana zapvenulwa ili usahilisha ze hazi wakati wa taabu mdziro hama nda unu waho uwade wa COVID-19, pvokayao o wakazi kwana udjwa utsanganyiha pvadzima ngepasao wakaye mbali na mbali ho ufanya ze hazi. Zinu ngazidjo ulatsa o mkurubiano baina yaho wanadamu nguzambo ha undro Zhang Qi, mtsantsauzi wahe elikoli yatunga ye swana. Ze hazi zinu zifanyishiha wizo mwaha unu wo iho Paris, na ye kampuni yatunga ye swana inu ngeanzimiao ufanya miwani zinji za uhantsi wa harumwa eziwandza za ndege nana ho mahalani ikao ngwaona wandru hazi ili usahilisha ze hazi zahao zifanyishihe ha undro. Yezabaki epvengwe ndo ubuwa idara ya utunda ze hazi ikena namna ndzima ya uzitunda harimwa eziwandza za ndege zilo harimwa ye Chine ha jimla nana ye dunia kamili, ha utaraji usahilifu wa hazi na hazi za swafia. Like taarifa habari ndo uredjei rionese ukaya itarehi 13 waswili tarehi 15 ya septembre rilo nayo yinu, ewizara yahe swiha ihundrana na wandru 10 wa nyumeni wazingarwa ne COVID-19 ikao waparihaniha harumwa lesiwa la Ngazidja. Wajau ewizara ihundrana na wandru 19 wa nyumeni wapvona, ikao 18 Ngazidja na mdzima Mwali. Pvanu rizambao ha jimla, randzi owade wandjia pvantsi dju, wandru 467 ndo wazingarwa no wade, ikao 116 wanu wa ubali ya pvondze hudja. Na wandru 446 ndo wapvona randzi nde makati owade wahabiliwa pvantsi dju. Na pvanu rizambao wandru 14 ndo wadjihundrao harumwa emajumba ya dzihiro yalahikiyo wandru wazingarwa no wade wa corona. Allah Allah hujadidisha ze hadhari zontsi za udjihifadhwi na utrilia baho mtsangayo wahe coronavirus, ngiyo wajibu usoni mwa haina raia, ili mndru yadjihufiye roho kabla ya uhufia wasaya. Na pvanu wangalizi ndo rikaza ukifu ye taarifa habari yahatru ya makati yanu, na mkamilishe barnamaji ndjema za khairi pvwadzima ne ORTC. Marahaba mendji, wastahamili pvwadzima nasi, ahsantum. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio One. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.